Pamiarsa, krama Subak Desa Jatiluwih, Kecamatan Penebel, Kabupaten Tabanan, ngamargiang Nangluk Merana tanggal 3 April sane lintang. Ring pamargin upacara inucap, Ida Cokorda Anglurah, Raja Tabanan, kagayot olih krama Subak antuk ngiterin wewidangan sawah ring Jatiluwih. Pamargi inucap taler ngedautin manah wisatawan sane rauh ka genah Warisan Budaya Dunia, WBD, olih UNESCO inucap. Manajer Operasional DTW Jatiluwih I Ketut Purnama maosang, upacara Nangluk Merana matatujon nyomia sakancan hama wereng ring sawah sane kauningin nyangsan akeh ritepengan mangkin. Lianan punika, upacara puniki sapisanan nguripang malih dresta kuno utawi budaya lokal sane sampun katami duk riin. Malarapan pamargi inucap, kaaptiang sakancan mala inggihan hama wereng wiadin bikul sane ngrudeg ring sawah sida katampinin becik. Tujuan dari acara Nangluk Merana niki adalah untuk mengusir semua hama yang ada di carik, baik itu berupa tikus, berupa wereng, apapun jenis hama itu, mudah-mudahan dengan prosesi ini, dengan acara yang kita lakukan hari ini, bisa mengusir semua penyakit yang ada di sawah. Pamargin Nangluk Merana kakawitin saking Pura Luhur Petali kantos Pura Bedugul Candi Kuning Jatiluwih. Salami pamargin upacara sakral punika, Ida Cokorda Anglurah kagayod olih krama subak raris kairing ngiterin wewidangan sawah ring Jatiluwih. Kaaptiang malarapan pamargi inucap sida nes kawentenan sakancan hama wereng sane nglimbak ritepengan mangkin. Upacara Nangluk Merana puniki taler ngedautin manah wisatawan sane kantun malancaran ka DTW Jatiluwih. Upacara Nangluk Merana sadurungnyane sampun kamargiang olih krama subak Desa Jatiluwih sawatara warsa 2012, 2013 sane lintang. Manik Bisnis Bali nguningayang.